Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Mari senantiasa kita memuji Allah dan berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, mari pada malam ini kita lanjutkan pengajian kita, masih berkisaran tentang masalah hukum keluarga dan bagaimana membentuk kehidupan rumah tangga yang tenang, tentram, dan selalu berada dalam ridha Allah, yang kita mulai dari proses mencari dan sampai dengan akad nikah. Keluarga kita yang sudah ada tinggal kita perbaiki. Anak-anak kita yang akan bisa membentuk keluarga yang bahagia sebagai basic kehidupan masyarakat yang paling kecil, agar bisa menjadi manusia-manusia dalam konteks kehidupan sosial itu bertanggung jawab sebagai pengelola bumi yang Allah titipkan kepada kita sebagai amanah besar ini. Maka untuk anak-anak kita dalam keluarga hendaklah mampu di tengah persaingan global, tengah-tengah bermacam kemajuan dan setengah-tengah keunggulan keakalan manusia, kita tak hilang daripada substansi dasar dalam membentuk keluarga itu sendiri. Sehingga Allah menciptakan hamba ini, termasuk jin, kita manusia, tujuannya adalah supaya mampu kita ini orang yang beribadah kepada-Nya. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tiada Aku ciptakan jin dan manusia kecuali agar mereka beribadah kepada Allah. Itu tujuan sebenarnya. Kalau itu tujuan, kita tahu bahwa kita hidup ini dalam setiap aktivitas agar kita menjadi hamba Allah yang paling mulia. Hingga pada satu ketika, Abu Hurairah beserta dengan sahabat-sahabat yang lain yang banyak dalam sebuah halakah dengan Rasulullah. Rasul menanyakan, "Siapa di antara kalian mau untuk mengambil beberapa kalimah? Yang kalimah ini kalian jadikan sebagai untuk kekuatan hidup, dan kalimah ini kalu teruskan dan kamu ajarkan kepada orang yang mau untuk berpegang teguh pada kalimat tersebut." Saat itu Abu Hurairah menjawab, "Ana ya Rasulullah, saya siap ya Rasulullah untuk menerima beberapa kalimat tersebut." Di antara kalimat-kalimat yang lima kalimah saat itu diajarkan dan diberikan oleh Rasulullah kepada halakahnya para sahabat. Ada satu yang pertama, beliau mengucapkan, ya, apa kata Rasul? "Ittaqil maharima takun a'badan nas." Agar kalian bisa menjadi manusia yang paling tinggi nilai ta'abud kepada Allah, hendaklah mampu kalian takut kepada Allah dan sangat mampu untuk membersihkan diri daripada setiap apa saja yang diharamkan. Rupanya kunci menjadi hamba yang paling tinggi nilai ta'abud kepada Allah adalah pada hamba yang paling suci dan paling bersih daripada segala apa saja yang Allah haramkan, baik dalam konteks untuk mencari rezeki, dalam konteks kehidupan sosial kemasyarakatan, dalam konteks untuk kehidupan keluarga, dalam kehidupan bertetangga, dalam kita menegakkan atau mengendalikan emosi dalam keadaan kita menuntut hak untuk kemuliaan, maka nilai yang paling tinggi, siapa yang paling bersih dan mampu untuk menjauhkan diri pada yang haram. Meunyoe meunan, tanyoe menjaga daripada batas-batas yang secara konkret itu adalah haram, ini adalah merupakan kewajiban yang paling besar. Nilai ibadah lain kecil. Yang paling tinggi substansinya adalah puncak daripada nilai ibadah kepada Allah. Oh, soe nyang tunduk kepada Allah bak masalah mampu meninggalkan haram. Nyoe keuh jeuet rupanya di Imam Ghazali dalam satu ungkapan mengatakan, "Ad-din syatrani." Agama nyoe dua boh sisi sagai. Na le agama nyoe. Syariat geutanyoe dua boh sisi sagai, leubeh dua boh mata wang. Saboh sisi dengan sisi yang lain untuk kelengkapan harus ada. Satu sisi melaksanakan taat, apa saja. Yang kedua adalah meninggalkan maksiat, termasuk yang haram. Geupeugah lé Imam Ghazali, peubuet taat le ureuëng ék. Banyak hamba ini sanggup berbuat taat. Apakah dalam bentuk ibadah mahdah maupun dalam ibadah sosial, bahkan juga di dalam silaturahmi, dan juga dalam bersedekah, bahkan ibadah yang menghabiskan duit banyak juga, banyak yang sanggup. Sedih bahkan. Sudah empat kali haji, begitu enggak dapat untuk bisa umrah, sedih karena terbayang aku rindu sama Ka'bah. Ha, itu. Itu perasaan kita. Tapi itu adalah taat. Tapi sedikit hamba yang sanggup meninggalkan maksiat. Sebab le ureuëng peubuet taat, maksiat pih geupeubuet. Nah, ijak taat peubuet. Jak haji sithon sigoe, kadang-kadang teukeudai bijak. Umrah sithon dua goe geujak. Tapi, kalau penting takat ju. Ata goe geuhamok ju. Keuluwarga geuh nyang paké, ubé paké keudeh. Nyang harta tanék geuh hana weuek-weuek. Nyang teuga su cok ju, nyang ka lheueh peubloe. Han sah, han sah, peuting péng lagot lheueh peubloe. Nyan ét lam pikeran. Jadi, nyan masalah warisan. Nyan rata-rata lam rumoh geutanyoe le kaum muslimin uroe nyoe. Ya, meunyoe menyangkut dengan masalah nyang hareuem, tanyoe tanggap hana masalah. Sabab pakon? Karena hana keunong penjara tanyan. Bukan masalah penjara, ini masalah maksiat. Ya, okey? Oleh karena demikian paling berat. Basic keluarga. Setelah kita kawin, ka lheueh promosi pada orang, sunat, aulim walau bisyah, ka lheueh tabahas uroe nyoe. Ka lheueh neumeukawin, ka lheueh meunikah ka. Ha, aulim. Artinya, promosikan. Peugah bak umat. Peuteupeue bak khalayak. Walaupun dengan tabi makan saboh kaméng. Khauri. Ha. Jadi, aulim nyan artinya apa? Sebarkan, berikan, maklumkan. Atau taneuk peugah maklum, taneuk beri maklumat kepada syara, bék jak peugah mantong, bi khauri. Nyang keujeuet tanyoe ateueh nama taundang ureuëng u rumoh, atau bak ureuëng Aceh, nyan meunyoe ka geujak u rumoh, ié saboh teugok, walau ié putéh pih tajok. Han trok até teuh geujak meujamé, meunyoe hana tabi, meusaboh teugok ié. Hana puléh ka na. Meunyoe awai cit ka geupeugah, apalagi ka tayue jak. Neulangkah u rumoh, hai nyoe lôn tuan cit barô lôn woe umrah nyoe. Nyan hana mungken trok u rumoh duek-duek mantong. Kan ka lheueh, nyan tatanyong meunyoe kan ka lheueh neupajoh bu. Pane lagée nyan peutanyaan. Iran kan han ék neubu, kan lagée nyan, ureuëng Aceh kan lagée nyan. Meunyoe kon ék neubu, berarti tanyoe taneuk jaweueb ék hana mangat. Ya. Jadi, idon kon han ék neubu. Idon kon kali khauri kon ka troe nyoe. Meunyoe nyan pertanyaan, pane na ilakée bu teuma iko. Nyang keujeuet geupeugah, aulim, maklumkan, sebarkan bahwa kamu bersyukur karena kamu teumeung jodoh. Aulim. Makna aulim, hei syedara-syedara mandum-mandum peugah nyoe peurumoh lôn, bahagian neumeudoa mandum, neuucapkan barakallah keu kamoe, beugeubri keubeurkahan di Allah deungon dara barô nyoe. Nyan ban. Ka han ék le kiban aulim nyan puja peugah u pasai. Peuék tu honda, nyan soe ka neumé? Nyoe ibu keulhèe. Peue lagèe nyan cara aulim? Kan. Undang bak geutanyoe, kon jak mé peurumoh peuleumah bak gob. Nah, singoh watèe tamé ka jiteupeue. Nyan dara barô keulhèe. Nyan gantoe nyang ka meuninggai uroe nyan. Ka jiteupeue di ureueng. Geutanyoe kon phon sagai. Watèe keudua ka hana meutateupeue piléh. Keudua saban cit. Aulim cit. Barô adél geutanyoe meunyoe phon saboh leumo, ubeuet saboh leumo, walaupun leumo inong, leumo eu, phon-phon leumo agam. Watèe nyang keulhèe, hai, leumo cit, beusaban leumo, walaupun leumo-leumo pijuet. Nah, leumo-leumo sakét, ya cit. Beuna aulim. Geutanyoe adat Aceh kan, nyang meusaneut phon lheueh nyan, Intat-intat linto tan, jak aju dua lhèe droe krong-krong ka beureh. Ka tapat aju teungoh linto tuha. Hana beda jih tuha ngon muda. Uroe nyoe karu ureueng meukawen dua nyang keubah hana aulim. Ya. Hana bri peungeutahuan keupada ureueng laén, teungab. Nyan neueu akibat hana aulim. Kenapa kan teumakot bak peurumoh phon? Nah, inilah termasuk masyarakat manusia-manusia takut sama isteri di akhir zaman. Tak peugah di dalam TV orang takut sama isteri. Ureueng meukawen dua mandum teumakot keu peurumoh phon tu. Rencana peubuet sunnah tapi meusom. Aulim ngat bèk teujadi tuhmah. Makna aulim undang syedara-syedara teumandum. Walaupun saboh kaméng khauri. Ya, walaupun saboh kaméng. Meunyoe ék saboh leumo, alhamdulillah. Nyang keudua meunan cit, kon bak aneuk phon dan kon bak peurumoh phon nyang aulim. Ubena peurumoh aulim. Ya, geutanyoe tantang nyan bak kawin phon sagai. Kawin keudua, hana lé aulim, salah. Ya. Ka hana rayeuk beuet-beuet. Nyoe meunoe, meusaboh manoe hana meuteumé sie watèe nyang keudua, uroe jih peuet boh leumo bak phon. Ha, deh. Tapi adak lagèe nyan beungèh cit peurumoh phon, walaupun aulim ngon jih peuet leumo, walaupun saboh manoe, meuteupeu beungèh cit na. Inan hana teubuka, kan? Ka lheueh, ka geuteupeue di ureueng, nyoe peurumoh lôn, doa hamba talakèe mandum. Toto nyang meurumpok, syedara, kawöm, karabat, teuman, akrab dan semuanya ka tapeugah, ka tabri khanuri, ubé-bé ék, segala macam, maka selanjut jih jalanilah rumah tangga itu. Ya. Kiban tajalani rumah tangga? Nyang paleng brat tugaih lakoe, geutanyoe ureueng agam. Nyoe hana geujak ureueng inong. Ona pada-pada likot. Salah. Peugah di Imam Ghazali, tanggong jawab suami meunyoe ka lheueh na peurumoh. Ya, ka lheueh meukawen, apa? Membaikkan perangai beserta dengan isteri-isteri terhadap apa yang dilakukan oleh isteri dan tanggung semuanya kesakitan yang diberikan oleh isteri kepada kita. Dua kewajiban. Nyoe buet nyang paleng brat. Kon mita rezeki, kon bloe moto lé. Pucit, tugaih nyang phon adalah harus sanggup menanggung semua keburukan yang akan lahir daripada ureueng inong keu geutanyoe. Kon keubaikan nyang taharab lheueh meukawen, malam nyan 'et nujoh sagai göt, lheueh nyan pane na paih lom. Watèe tinggai dua, apalagi ka geupeugah ma tuan teuh. Ka seb tujoh malam tuan bi nyoe ka jeuet mé u peurumoh keu ikah ho kamé-kamé nyan, nyan ka mulai. Óh lheueh nyan nyang ata lôn bèk kapeutreun bah inan, kabloe keudroe kabacut-bacut idéh. Nyang ata kah nyang ka lheueh kabloe nyang asoe kama kapeutreun ju papat nyang jeuet kapeuduek, kapeuduek bak jambo papat nyang jeuet keudéh. Meukarat teuh meunyoe lagèe nyang geujok. Ha, pat rumoh di gata, pat jipeunah ju mandum. Nyan honda-honda nyang ata lôn, bèk kamè. Ata jih nyang kujok watèe jak kuliah jameun nyang ka lagèe éh, nyan jeuet imè. Ata ka kujok keu jih. Ya. Jadi, nyan theun lé phon. Ha. Uroe nyoe hana meunyoe manja aneuk geutanyoe pakon. Meunyoe lam adat cit geutanyoe ureueng Pasè cit sithon hana putron-putron ilèe. Lheueh meukawen sithon. Inoe hana lé. Meunyoe awai, nyan óh lheueh meukawen, 7 malam geujak intat soe seupôt, malam 7 geujak ramé-ramé lom geutrôn, óh lheueh nyan uroe 8 puwoe bak tuan, malam 9 puwoe lom keunoe bak dara barô, óh lheueh nyan, nyan di dara barô geutheun meulintèe geuh sithon. Meuteumé lhèe boh meugang. Tanyoe pike meugang sagai kan? Tanyoe pike meugang, meugang uroe raya saboh dada. Uroe raya haji saboh dada, meugang puasa saboh dada. Lhèe boh dada meuteumé puwoe. Nyan sagai tugaih puwoe, laén sapeue tan puwoe. Ha. Paléng-paléng puwoe boh apel dua boh. Ha. Leubèh banyak hana. Dumpeue ka lheueh tidang peue na nyan di ayah dara barô. Padahai kon lé keuwajéban gobnyan ka lheueh geupeukawen. Nyan di gobnyan mutang geubri mutang. Nyang keu masén bèk jadèh. Teutap nyang sithon nyan ka jaga lakoe keuh. Meunan geupeutimang, keu jeuet manja ureueng geutanyoe. Lakoe geutanyoe manja, di ureueng agam geutanyoe lheueh meukawen awai manja sithon. Nyan lheueh sithon barô ka kawoe laén ka. Ha, dan ya ladum cit hana wèh-wèh nan. Hana wèh-wèh. Han tawèh keuma, payah pinah kama. Adé neuék linto laén. Geuneuk tamong laén lam kama nyan, kiban taduek inan. Dum droe ka ujak u dapu, peue rencana éh bak ruang tamu. Hai nyang kondisi rumoh lagèe nyan. Maka, meupikiran keudroe teuh. Tanyoe sithon dibentuk. Tapi masa Rasul, ya, sahabat Rasulullah, uroe nyoe belum nikah. Hana geujeuet puwoe, hana geupuwoe lakoe, malam geuintat aneuk. Ya. Tu'oh nan, na sahabat Rasulullah geuh nyan. Jadi aneuk geuh malèe, di lakoe pih han jeuet geupuwoe, han geujeuet puwoe lom, kalau paih, keudeh pih han geujeuet woe. Masa lheueh tameukawen beuban la, geuban yah tuan ngon ma tuan di Sarmajoh. Geubeudôh di gobnyan geuwoe, hana geuwoe lé keu padub peurumoh ka lheueh nikah bunoe. Malam lheueh mugreb geucok di yah tuan aneuk-aneuk bungkôh neuk bajèe-bajèe, geujak gula maju, geumè aneuk-aneuk geujak puwoe bak lakoe. Matok keudeh, hom, hom, ka geupuwoe pat bungkôh-bungkôh mandum bajèe-bajèe jih nyoe pat trok dumpeue-dumpeue ka geupuwoe keunan. Geujak jok bak lakoe. Nyan meunyoe lagèe nyan deuh phon kon deuh tanggong jaweueb lakoe. Inoe pane na su sagai rayeuk jajai tanyoe laén hana. Deuh, hai bunoe tameunikah, teuma lam ka geuintat peurumoh dumpeue-dumpeue na, tajeuet lam lakèe singoh. Teuma singoh kiban aneuk na jak peugah peurumoh tu. Nyoe singoh peue tapajoh mak, singoh tawoe keudeh dua-dua teuh ka lheueh geusediakan bu ideh hana. Singoh beungoh mulai pike kanot pat. Breueh pat, tapajoh peue. Ya. Bak soe geutanyoe, bak lakoe. Ya. Nyoe lôn ka lheueh neumeunikah bunoe ka kuah badan, teungoh beungoh peue tapajoh. Lagèe Aisyah tanyong bak Rasulullah. Watèe geuwoe Rasulullah beungoh, "Ya Aisyah, peue sarapan pagi tanyoe uroe nyoe?" "Hana sapeue na, ya Rasulullah." "Hana sapeue na, meusineuk aneuk keureumaa hana i dapu, ya Rasulullah." "Soh, sapeue hana?" "Oh, meunan. Inni shaimun." Nyoe meunan lôn ka kupuasa uroe nyoe. Puasa ju, nyang keujeuet-jeuet puasa sunat, niet beungoh. Ha, dan geuwoe hana peue pajoh, geuneuk ju puasa. Meunyoe ureueng inong geutanyoe, ka lagèe nyan seuôt, "Peue na uroe nyoe?" "Ah, ka lheueh masak bu." "Ah, peue tan hana puwoe?" Ah, ka meunan ju tanyoe. Cit teu'u maju, nyang keujeuet, nyang tanggong, nyang tanggong, nyoe lheueh meukawen nyang tanggong. Nyang teupeue tanyong ka masak, neupuwoe peue ta, tasot neupuwoe soe teupeue ikot. Jadi até lagèe nyan beda bak teubeuntuk dari awai. Maka pernah lôn ceritakan, ureueng geutanyoe pakon le that santai udeb. Pakon di donya nyoe, kon di Indonesia, di donya. Meunyoe tapeugét perlombaan tentang di mana yang paling banyak kafe, Warong ie ngon warong bu, juara satu Aceh. Ya, oh. Nyan kon tingkat Indonesia taneuk peugah pertandingan. Nyan jeuet peugöt aju untuk senyembara dunia. Hana payah meupeugah pih, ka meunang tanyoe ju. Nyoe ka nan. Warong bu, warong ie, ubeut atau rayeuk deungon bermacam nan, mulai i gampông sampoe kota. Paleng le di Aceh. Dan paling banyak orang santai di situ. Lheueh tuboh tajak kana gobnyan inan. Poh sikureueng tajak pih gobnyan lom. Tajak lheueh pih mantong gobnyan sinan. Beupajan geumita raseuki. Poleh pih mantong inan geuh. Jadi, tajak malam, poleh malam, mantong gobnyan jih mantong bak sot. Ha. Nyan ban santai ureueng geutanyoe. Ya, itulah. Jadi, pakon santai geutanyoe. Tantangan udép memang tidak dididik dari awal. Begitu habis kawin, kita sangat-sangat dimanjakan. Di saat anak kita tidak kita perkenalkan kewajibannya, tapike nyan keuh ban santai. Ipike meukawen jih mangat. Sang-sang beuban meukawen nyoe biasa-biasa. Padahal cukup berat alih tanggong jawab deungon lôn teurimong nikah si dara droeneuh beunama Pulan keu ulôn deungon mahar sekian. Nyan kon meu'en-meu'en na. Segala sesuatu mulai singoh beungoh jak pike pat pingan, pat breueh, pat eungkot, nyan pat tapeuéh segala macam. Nyan sebenarnya ata nyan hana tapeuleumah. Akibat hana tapeuleumah, ipike lé linto watée meukawen geuhnyoe nyan keuwajiban, keuwajiban ma tuan teuh atau ayah tuan teuh geudidik sampoe jajan nyang ék, enteuk tawéh, mana ék takuwien laju inan. Nyan ban. Jadi akibat jih jeuet keu tradisi. Óh lheueh jeuet keu tradisi, tidak merasa terbeban. Saboh saat seolah-olah meunyoe kon meunan, dianggap aneh. Ia tidak ikut adat. Ia enggak tahu hukum. Orang enggak tahu bagaimana cara asai ka geupeukawen mantong. Maka terjadilah uroe nyoe watée taneuk peukawen ureueng, rayeuk adat deungon hukum. Nyang meuzina jeuet, nyang peukawen bék. Nah. Hai meunoe. Boh jeulamé kon dara barô, kon yah lin dara barô. Bucit meusapat lé meusaboh gampông ubena mulai di Langsa trok Banda Aceh meusapat untuk menentukan padub jeulamé si dara. Tanyoe meukawen, ureueng laén tentukan jeulamé. Padahai am han cilét tan di keuluwarga, tapi penentuan jeulamé harôh keuluwarga. Hanjeuet. Oh, meunyoe han ék geuék, ka han ék geuh. Teuma geuék han ék, aneuk dara geutanyoe ék theun, watée han item ék linto. Han ék, meunyoe han ék theun, ai peugah jalan pintas keudroe. Han ék neumeukawen, ka keutam cewek ju lé padub thon teuk. Meucewek droe. Ha, jak keunoe, jak keudeh dua-dua, timoh lah dosa. Nyang keujeuet kadang-kadang na nyang adat nyoe dampak dan efeknya membuat mereka dosa. Karena masalah pergaulan bebas, masalah nyan itu adalah merupakan kampanye Yahudi, kampanye kafir yang cukup gencar diberikan kepada masyarakat geutanyoe. Apabila geutanyoe hana tapeumudah jalan kawen aneuk, otomatis kampanye gob untuk ikhtilat, khalwat, mupacaran, meucewek, macam-macam, itu akan lebih sukses. Peue sabab? Karena di geutanyoe hana tasikapi ata nyan untuk tabri kemudahan. Semakin taperketat ratno, semakin senang awak yang sedang kampanye tentang pergaulan bebas dan pacaran. Akhirnya hai tatôb. Hai tatôb. Padahai itu ada hubung-menghubung, ada kait-mengkait. Nah, dalam satu hadis, Rasulullah bersabda, "Man sabara ala su'i khuluqi imratihi, a'tahullahu minal ajri mislu ma a'ta Ayyuba ala balaih. Wa man sabarat ala su'i khulqi zaujiha, a'tah Allahu mislu sawabi Asiyah imraati Fir'aun." Sibarang kasoe Sidroe ureuëng agam ék jisaba ateueh keujahatan dan keubrukan peurangoe dari isterinya, niscaya Allah geubri keupada ureuëng inong nyan lagée pahala, keu ureuëng agam nyan, dari pahala seumpama pahala nyang geuberikan keupada Nabi Ayub ateueh sabar Nabi Ayub teuhadab bala nyang geubri lé Allah nyang seukian cukup lama keupada tuboh geuh nyan. Ya. Tapi barangkasoe ureuëng inong nyang geutem sabar ateueh brok peurangoe dan akhlak lakoe geuh, meunyoe ka lheueh geumeukawen, sabab meunyoe gohlom akad nikah nyan gohlom kawen, nyoe hana peureulée saba, meunyoe hana paih, ya, juara keudeh. Tapi nyoe ka lheueh kawen. Meunyoe ka lheueh kawen, wasiet daripada wali, amsik bil ma'ruf au tasrih bi ihsan. Pertahankan keluarga kalian dengan yang ma'ruf dan meunyoe han ék peutheun, tasrih bi ihsan. Peulheueh dengan jalan baik-baik. Dua alternatif asai lheueh ikat. Meuhana tapeulheueh, hana lheueh-lheueh cit. Tapi dalam konteks nyan, nyang deuh cit keukurangan, maka sidroe ureuëng inong nyang ék saba ateueh peurilaku brok, akhlak dan peurangoi daripada lakoe geuh, Allah akan neubri pahala ureuëng inong nyoe lagée geubri keupada Asiah, peurumoh Fir'aun laknatillah. Kiban saba Asiah. Gobnyan peurumoh daripada Fir'aun. Kon tingkat saba untuk geutheun peue mantong nyang geutudôh macam-macam. Tapi trok bak saba, gobnyan han geuteupeue lé Fir'aun bahwa gobnyan dan Allah sampoe geutôb meunyoe geuneuk meutuboh, hana meutuboh ngon Asiah. Deuh nan geupeugleh droe geuh. Keuneuk geutheun. Di ureuëng inong geutanyoe jinoe, siat gadôh lakoe, ka karu mita laén. Asiah, seulama nyan hana tong ngon lakoe. Sabab hana geupeugleh di Allah jih, hana teumeu'en ngon lakoe. Tanyoe galam hi, barô lam Facebook takalon kai uma nyoe kai duek dua, karu keusigoe ujong. Na peue tapeuteupat keu peue. Ka. Kemudian, wa'lam, geukheun lé Imam Ghazali teuntang hadis bunoe, annahu laisa min husnil khuluqi ma'a kafal aza anha, bal ihtimalul aza minha, wal hilmu inda tayyashiha wa ghadbiha, iqtida'a bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Faqad kanat azwajuha taraja'annaha fil kalam wa tahajjarahul wahidah minhunna yauman ilal lail. Geupeugah lé Imam Ghazali teuntang 'etna sabar ngat meuteumong sampoe geubayeue lé Allah geutanyoe ureuëng agam lagée geubayeue di Allah dubna tingkat iéleumé nyang geubri keupada Nabi Ayub. Ureuëng inong ngat geubayeue di Allah saba ateueh brok peurangoe dan akhlak lakoe, lagée geubayeue dan geubri di Allah keupada Asiah peurumoh Fir'aun laknatillah. Geupeugah lé Imam Ghazali, "Ketahui olehmu bahwasanya hana meumada, ya, untuk membaikkan perangai kepada isteri dengan jalan tateugah isteri daripada kesakitan dan daripada segala perbuatan yang jelek. Namun lebih dari itu, yaitu hendaklah menanggung kesakitannya daripada isteri." Ya. Jadi geupeugah lé Imam Ghazali, Saba ateueh brok peurangoe dan kureueng akhlak atau sesuatu banyak yang timbul yang tidak menyenangkan dan tidak membawa kepada kebahagiaan geutanyoe ureuëng agam daripada peurumoh, kon sekedar untuk tahentikan daripada yang menyakitinya dari geutanyoe. Kon sekedar bék tapeuteubiet su nyang gasa, bék tadot, bék geutanyoe tamarah-marah, bék sampoe hana teupat watée tawoe, bék sampoe deungon muka nyang masam watée meurumpok ngon peurumoh, walaupun muka geutanyoe teungoh até beungéh, até jeuet beungéh, tapi muka teutab maméh. Kon sekedar nyan, leubeh dari nyan. Sabar ateueh ureuëng inong sanggob tatheun, tanggong mandum segala sesuatu daripada keburukan yang akan timbul. Kon sekedar menjaga diri bék tabi yang menyakiti kepadanya, bukan sekedar untuk menghentikan dia daripada sesuatu yang merendahkannya, tetapi lebih dari itu. Kiban? Tanggong ubena nyang membuat geutanyoe sakét. Nyan nyang brat. Meunyoe geutanyoe nyang phon tabi deungon bahasa sopan. Dek, ata mantong adek meunyoe ban-ban meukawen, meunyoe ka tuha, ho keuh magam. Ha, paléng-paléng keu lagée nyan tanyoe su-su ka lagée rimong, peue nan, rimong deuk. Ho keuh magam, keunoe keujak ilée. Keu lagée nyan tanyoe. Meunyoe uroe jih peue nan, dek, ulée-ulée lagée lé iték deuk. Meunyoe phon. Kan? Jadi, nyan nyang gét tapeugah. Nyan singoh nah, meunyoe jak-jak u keudè bék teulat-teulat that woe. Peugah lé bak lôn. Ha, óh lheueh nyan meunyoe tagun kot singoh bék le that, bék le that sira lagée nyan masen. Jadi, gét-gét peugah. Iseuôt kon lagée nyan, nyang jeuet keu seudon teuh. Ha, ék neupajoh neumita laén keudeh, le that peue neumato, man tagun keudroe neuh. Nyan kon teukeudar, nyan hina geukheun. Gét akhlak keu peurumoh, watée jijaweueb kon lagée tameukeusut nyang tabi gét, tapi watée jijaweueb lagée keunong palée péh dong ateueh ulée teuh, nyan sanggob tasaba. Tanggong nyan. Beuék takhém watée keu lagée nyan. Bék ban gét-gét kupeugah hana gét kadeungoe, cok blé bram tapeuduek ngon nyan kon lagée nyan cara. Gét-gét kupeugah kon gét kadeungoe. Nyan ka salah. Kiban cit. Nyang tapeugah lagée nyan, brat nyan ulôn dada. Ah, boh kiban tapeugah teuma meunyoe meunan. Boh kiban tapeugah, tagun keudroe ngon mangat. Ya. Ah, le that puat tu. Meunyan pih kutem tagun. Aneuk pai gai klik meukreng-kreng meuteupuk eu tan. Bunoe kon lepat teulat that neuwoe. Ka, keumpep-pep nyan hana habéh-habéh nyan. Hana habéh-habéh nyan. Macam iteubiet laju, padahai sikrek bunoe tapeugah. Singoh meunoe bék le that sira. Ha, sira walaupun murah tapi bék le that neuboh. Nyan dianggap nyan pun nakheun bahasa jih bahasa meucui tumok ngon alée ya. Beureutoh, watée beureutoh bak jih nyan theun, theun. Kiban cara bék sikapi deungon kreueh. Ya, nyang geupeugah di Imam Ghazali. Itulah baru sabar. Jadi bukan sekedar untuk menjaga daripada suatu yang membuat dia tersakiti, tapi mampu menahan terhadap beban apapun yang akan tumbuh dari dia kepada kita. Meunyoe tasuson, hai suson macam sebab na. Dan hampir mandum rumoh na. Ya. Hingga geupeugah lé Imam Ghazali, geutanyoe ureuëng agam dikeue peurumoh ngon aneuk nyoe lagée geutanyoe budak, lagée aneuk miet geutanyoe. Walaupun geutanyoe geuchik. Pajan tageuchik, ikeue rakyat neuteuek. Di depan masyarakat umum kamu seperti seorang laki-laki yang gagah perkasa. Dikeue ureuëng inong teuk, dikeue aneuk, nyan lagée geutanyoe lagée aneuk miet, lagée aneuk miet geutanyoe. Pokoknya meunan lah, peue nyang ikheun ka keu ikheun. Peugah haba pun bék meuyakni that lagée peugah haba lagée dalam sidang dewan keudeh tanyoe, sabab tanyoe anggota dewan. Anggota dewan i kantô. I rumoh tanyoe aneuk miet ngon awaknyan. Meunan geupeugah Imam Ghazali. Ya, jadi harus mampu menyikapi itu. Meunyoe di rumoh ikheun, nyan di pantoe keupeue inan peuduek sabe, bukan keudeh. Nyang beumuphom. Teuma kata ka hana jeuet kheun, kepala dewan tu jeuet kheun. Nah, ya peugah, jika na aneuk buah, paléng-paléng meunyo hidup ka judan. Hai, nyan patu pane inan nyan, ka pinai patu pat geupeuduek gobnyan. Beuna jeuet tapeugah gobnyan, duek geutanyoe kan, ureueng teuhoreumat lah inan. Trok u rumoh kan, tanyoe lagèe aneuk miet. Nyan barô. Até teunak lagèe lintah keunong bakong, bèk peugah sapeue tanyoe. Nyan ban meunanggong daripada keburukan, kejelekan, dan daripada segala kekurangan yang ada pada isteri kita. Makanya sering geukheun, watèe-watèe tausiah kawin, setelah nikah, jangan kamu harap apa yang kamu hayal itu adalah kebaikan. Tapi terimalah dengan berbagai kekurangan masing-masing. Makna, tabak bunoe, kekurangan bunoe hana deuh. Ya. Pajan deuh kekurangan nyan, watèe ka meusapat 24 jeuem. Meunyoe beureukan hana péng jajan, hana jak meurumpok ngon cewek. Teuma jinoe na péng hana péng, cikai rumoh teuh. Teungoh hana péng, ijih pih peulah sakét pruet, beuna ubat, ubat sakét pruet. Péng meusineuk tan jeuet tapeugah, ka peutheun ju sakét pruet, hana péng uroe nyoe. Jeuet tapeugah lagèe nyan. Ya. Hanjeuet. Ada makapat payah tapeugah, nyang bak jih tapeugah. Ladôm na nyang cengeng ureueng agam. Hana péng ku meusideuk, pat kucak, neuk mutang, pat kumutang teuma. Aja ka telepon mak kah geubri siat bacut. Bubak mak jih lom. Nyan ban di ureueng agam geutanyoe. Inilah persoalan-persoalan yang kita anggap sepele. Sebenarnya nyang hal lagèe nyan tidak boleh untuk peuleumoh daripada geutanyoe. Sakét keuh? Adak makapat lam batèe kumita nyang ubat keu kah haruna. Saba, saba beuh, saba aneuk meutuah. Saba. Ka preh lé nyoe kuteubiet. Walaupun puta-puta tanyoe ka 2 jeuem hana pat. Pat geujak bloe ubat sakét pruet. Padahai ka teumpat mutang hana pat meuteumé lom. Meunurot nyan aja. Meunan cit dalam konteks-konteks nyang laén. Hana pun na. Dapat di ureueng inong, sifeuet jih adalah peue mantong nyang merasa tidak cukup tetap disampaikan. Salah-salah disikapi karena kondisi dia mungkin tidak bisa memahami. Maka na geupeugah, ureueng inong ladôm-ladôm paneuk akai. Han trok akai gobnyan untuk geupahami kiban kondisi lakoe. Na bak ureueng inong. Gobnyan nyang geupeunteng meuheuet droe geuh. Nyang ceureumen gobnyan pada ngon-ngon droe geuh. Apalagi heb-heb bacut ngon ateueh uroe. Nyan teumalang ka meunyanyi lom, itanyoe siuroe meunyoe na tateumarit, meunan na peuet droe peunumpang meuteumé. Peuet droe 40 ribèe, lheueh tabloe eungkôt, meurukok droe dan hana payah mutang lom rukok keu singoh. Ya, meunyoe nyang piep rukok. Gobnyan nyang geuteupeue ka na lom ureueng ngon singoh musti gantoe jilbab nyang model baru. Malam ngon-ngon ata nyan. Nyan meuh hana beutôi cara tajaweueb, nyan keunan karu. Ya. Masalah hana beulanja cara peugah beumuphom. Nyoe nyang aneuk geutanyoe harôh teupeue jinoe. Meunyoe geutanyoe adak hana that muphom that, geutanyoe kon ureueng mewah jameun. Peureuté udeb lam broh jameun, walaupun jinoe ka lagèe nyoe, kan? Hai makna udeb lam broh, beu udeb keudroe teuh lam lueng inan nyan, hana hom sehat, hana sehat hom teuh. Jinoe ka meuri geutanyoe, ka na hebat bacut, jameun pane na. Meunyoe teungoh geumubeue nyang meuteumé boh amplam, boh amplam tapajoh coro, hana sakét-sakét pruet, peurumpok aju. Ka grah, jok aju lam blang, ya, nyang meudan kuak, kuak kumeuk. Ha, jok, jép aju, ya, ka lheueh. Ya, jinoe meunyoe kon aqua dah jeuet. Itanyoe nyoe kon rayeuk ngon ie, ngon ie abeuk jameun. Pi bèk cit peugah bak aneuk, ikah lagèe lôn jameun ka jieb ie abeuk, maté jih kali racôn gob inoe. Ya. Nyan bèk tayue ban geutanyoe, kon donya jih uroe nyoe, donya geutanyoe jameun. Donya geutanyoe hana ureueng somprot padé jameun. Contoh 80, 70 pane na ureueng somprot padé. Kuak umeuk, ya, oh, gleh. Jieb aju. Lam kubang keubeue. Nyang dak peugah jinoe. Hana beujak kuah keudeh. Nyang ka jak lam blang lam lueng ka eu gleh nyang ka jieb laju. Nyang keumah, isamprot dum, meusaboh nyan nyan. Endren di dalam, pun jieb. Nyang keumah. Ya. Ureueng-ureueng syik ulôn tuan bandum, nyan nyang pertama menyangkut dengan setelah kawin. Kemudian, geupeugah lom di Nabi, supaya geutanyoe bèk bagaih beungéh. Nyang geukheun bunoe dalam kalimat, peue geupeugah lé Imam Ghazali peunjelasan jih. Peue makna wal hilmu? Geuyue hadapi ureuëng inong geutanyoe, di ureuëng inong hadapi lakoe deungon halim. Mana saja dia terjadi sesuatu yang ngambek atau saat ia marah. Kiban cara halim ikot lagée peutunjuk Rasul, kiban halim Rasul kepada para isterinya. Saat mereka na nyang sifeuet halim kasih sayang Rasul, leumbah leumbot Rasul, keu ureuëng inong na deungon jalan hana geuseuôt-seuôt. Na nyang kadang sampoe siuroe seumalam hana geuwoe-woe. Nyan kana han ék teun bak nyoe. Meunyoe han ék teun ngon jaweueb nyoe, maka peujiôh droe. Meunyoe taneuk balah, balah ateueh bak pisang bék deungoe jih. Ya. Ka kupeugah tunyok ateueh bak pisang, ka kupeugah bak kah memang kurang aja kah, hana kateupeue droe keuh. Bék deungoe jih. Ya. Anggap saja bak pisang nyan jih. Teubiet. Ya. Nyoe peuleumpah beungéh. Ya. Leupah beungéh jak keudeh u likot mo, dong ateueh bak pisang, tunyok-tunyok ju ateueh sigoe-goe tumbok ateueh bak pisang nyan, hana masalah. Bék ateueh ureuëng inong tu. Ya, tinggalkan dia. Jauhkan kita semuanya. Itulah strategi-strategi yang harus dikembangkan. Jadi halim nyoe adalah sabar saat dia ngambek, saat dia mupep-pep, saat ia curhat, dan juga saat ia marah dengan jalan penuh kesabaran tanpa harus ada rasa emosi, bék na rasa marah, dan dengan penuh kasih sayang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neupeugah, "Irhamun nas bin nisa wasibyan." Sayangilah kepada manusia, terutama kepada para isteri dan anak-anak. Jadi, mudah-mudahan kita mampu dalam dinamika kehidupan uroe nyoe, kon pembiaran. Meunyoe pembiaran menyerah, tidak disikapi dengan kebijakan, nyan geukheun geutanyoe dayus. Peue nyang ka peulaku, ka peulaku keu inan, hai kuat peugah sapeue. Jangan jeuet. Sikap itu adalah salah dan kita kelompok dayus. Orang yang menyetujui dan membiarkan keluarganya berbuat apa sukanya yang dimurkai oleh Allah. Nyan geutanyoe han glah deungon Allah. Tapi meunyoe na usaha peugöt, masalah hase, hak Allah. Geutanyoe ka leupah deungon Allah deungon peunoh keusabaran. Ureuëng-ureuëng syik lôn tuan bandum, watée Isya ka itamong, ét noe ilée peurtemuan geutanyoe malam nyoe. Meuáh, pada malam Sabtu nyang ka likot hana lôn jak, kon pupuk brat that-that batuk. Nyoe mantong cit rhot nanti sigoe-goe. Jadi, ku hana ék lôn tuan seumeubeuet. Maka, teumakot lôn até tapeugah haba sabe-sabe teubiet batuk, teungoh covid itu, ya drop lôn, peugah covid. Kai mé enteuk ka hanjeuet neujak ureuëng droe, meunyak saweue hanjeuet, beukeupeu teuma, bah lôn piôh, beugi hana lôn jak. Ét noe ilée, leubeh kureueng tuan lakée meuáh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.